Vloggi nutaaq ullumi ataasinngorneq 13. november. Ataasinngornerinngilaq. Ka marlunngorneq 13. november. Ja. Træneriaqqammersinnarlunga apuuteqqammisunga paniga apuutereersinnarlugu. Taava træneriarlunga taava angerlarlunga. Nalunaaqutaq 10.37. Ja. Taava, ja, vloggi nutaaq aallartiinnarpara eqqarsarlunga. Ja, soormi aallartiinnarakku. Taava, ja, ippassaq paniga napparsimammat angerlarsimagatta. Taava manna napparsimanikuummat ippassaani taava ippassaq angerlarsimatiinnaratsigit. Taava ajunngeriarmat aneersavarpugut. Taava taamaammat vlogginngilaa paniga ilageriarakku. Nuisatippallaarusannginnakku una vloggini ingerlatanni maanna nalunngigaluarpara siornatigut nuisanikuugaluartut kisianni. Ja, maanna inuuneq allamut. Tassami inuuneq ingerlariaqqinnikuuvoq allamut. Taava, ja, ippassaq Telemut allagarsigama aasassaqarlunga qinnutiginikuusannik. Taava aana tikittoq. ASOS-i julekalender. Taava eqqarsarlunga, oqarnikooriarama vlogmasileerusullunga ammartarniarlugit, ammaqatigisarniarlusi takutillugu suna iluaniinnersoq. Taava aamma, ja. Taamani pilersaarpunga. Nalugaluarpara qanoq sivisutigisassanersut ullormiit ullormut pequtaasussat taakku vlogmasimut qanoq ingerlassanersut. Immaqa ilaanni minut, 2 minut immaqa. Naluara taava kisianni soorunami. Ja, imaqartinniartarumaarpakka. Vloggerneq suli nutaajuallaalaarami. Ja. Taava maanna taamatut aasiit ulloraa, uffartariaqarpunga kisianni trænernikuullunga tipippunga, qujanaqaaq inunnut naapitaqannginnama. Ja. Taava juullerniartorsuuriarmat takuuk. Tada! Lunep orpiaraata. Taava ullumi maanna 41-nngippoq juullernissaq. Kisianni ingerlatsimanngikkukkit. Uffannginninni nereqqaatsiga perlerpoq. Ullumi leg day neriuppunga. Niika. Aat. Nukillaqqaasap ammukajakkeerlunga Niika ilavaarujullunga. Sukaqqarsavaarlutik. Taava. Ja. Naluara sooq taava oqarnerlunga. Eqqarsarpungaluunniit immaqa inersimanerulaartut tulluuttorujuuvoq una. Immaqa drinking game-iusinnaavorluunniit ippassarani taamani oqarlunga redigererlugu. Sapaatip redigererlugu una vloggi siulia oqarlunga taava oqartaqattaangaarama taavalu taamaaleeqattaarlunga sila nillertinnerani malinnarsavaarluni taamaaleernerani. Taava, ja. Taamaalinerit tamaasa imerneq. Telemut aallipallerpunga maanna paninnut julegave pisiarinikuusarpoq tikitsimagami pissanganarpoq. Ja. Ja. Takeqqitsigu uterima. Kisianni takutikkunniunngilakka. Takutikkunniunngilara suna tunniunniarnerupput. Pitsaanerarnermik inittaaraanni nammineq qanoq issanersoq. Taava redigeringaangammarsertarami nalunngigaluarpara marlunut kisianni. Suna tamaat isigigamiuk, suna tamaat paasigamiuk taassuma aqqa. Telemut aalleqippunga taava maanna ippassaq ingaasinneri nerinialerikka suppi. Mamaqimmata taava ullumi nerisariaqarakkit. Ullumi immaqa pinnersarniarunanngilanga immaqa. Takulaariarlugu qanoq ingerlanersoq maanna. Maanna nalunaaqutaq 13.07 nererujuutaa YouTube-iornialertunga. Pingasunngorneq 14. november, nalunaaqutaq 10.16, træneriaqqammisunnerlunga angerlaqqammisunga. Ja, maanna ullaakkerseerlunga. Ullaakkersiitsiga. Complex itsinngitsoq taasarpakka uanga. Havregryn. Taavalu rosiner, taamani immulerlugit. Taava protein. Taava YouTuberujuuvoq taava nererujuuriarlunga ulloq aallartittoq. Qalipaatiginnerpaajunngikkaluarpunga kisianni aamma naanngilaq. Timerpaalitsigu qaangiutereerunarpoq maanna kingullermi opdatereeratsilu maanna nalunaaqqissaarpoq 15.22. Sila taakkujoriarami skærmi taakkujuppoq. Videonik marlunnik immiusseqqammappunga. Taakkua immaqa, ja, takoreerunnaarsiuk una suli saqqummiunngitsoq. Christmas gift ideas, julegaveni siunnersuutikka, julegavisinnaasit pinnersaatikujuit taavali Anastasia Subculture Sultry Palette atorlugu tutorial. Immaqa tutorialiuvallaanngilaq immaqa, ja, pinnersartunga. Taamaammat nereqqammisinnarlunga imertorujoortunga. Imerfittaarama. Ippak takutinniartigalugu ASOS-iminngaanniit imerfittaara imertorluarnerusarniassagama. Imerfeqaraangama nuannarisannik imertortorujunngortarama. Taava, ja. Immaqa, ja, ukioq immaqa pingasoriarpajaa, sisamapajaa. Taama imerfittaartarpunga maani imertugarama marpasinneruniassammat, nuannerneruniassammat. Taamaammat, ja, ilakka utaqqoriarpakka angerlarnissaannut. Naluara suniarnerluta. Pilersaaruteqanngilagut. Kisianni nalunngilara unnugu risengrøderniarluta. Juullileqaaq, ja. Juullernissaanut ullut 40-unnannguupput. Una panimma piukka kingullerput taava aanamini aataminiilli nassiussarsiarinikuusaa unicorn. Ja. Juullernissaanut ulluni kisitsilereerpunga. Taama juulli nuannaritigaarput novembari 14-ianni. Naa, ippassaanik ilivarput. Taava novembari immaqa 12-ianniilli juullernissaanut kisitsilerpunga. Ja. Allanngortoqassappat arlaannik susoqassappat uteqqikkumaarpunga. Maani imertorujoorniarpunga. Ilak isernissaa utaqqerujoor. Aatsaannguaq undskyld, palet atugaraa. Ilava naaqaara una Obsession Makeup something makeup brand. Taamaattulik taava YouTuber Belle Jordan. Linki ataaliumaarpara Belle. YouTubemi malinnikuugakku maani sivisulaarpara malillugu. Tassa collaberlutik saqqummersitsikkamikku una. Unaverpaa. Manisikkeqarpoq. 85 kroneqarpoq. 85 kroner, 90 kroner arlaat taakkua. Linkia taanna iliumaarpara sumi pisiarisinnaanersoq. Iloortorujorujorujorujoq. Taava natsiinnera akisunaana aamma kisianni afgifteqarpoq tikimmata kisianni qinnisigisakka immaqa 300 nalaani 400 nalaani akeqarlutik taava afgiftia Telemi qassit 70 kroniinnarmik akiliivunga. Taava kisianni ja, akikitsumik øjenskyggemik pitaarusukkukkit una innersuussinnaavara. Aatsaat misileriarakku maanna aatsaat oqaatigivara taanna juullimut julegave idea YouTube taava ilisara tassani eqqaanngilara misilinnikuunnginnakku. Taava ja. Kusanaqaaq. Taava qalipaataa assigiinnaat soorlu. Maanna taakku qalipaatit nuannarineqartorujuit aappalutut taamaattuullutik taava ulluinnarni tulluussinnaallutik. Taava qalipaatigit, qalipaataa ersarittorujuupput pigmentigillutik. Taava ja. Pileriviuk. Aana, imaluunniit tunniussatut aamma tulluuttorujuuvoq. Taava ullumikkut shoppingerput eqiasikujunnerivunga ullut kingullerni immaqa eqqissisimanerujuugama ullumi pigama. Sisamanngorneruvormi aqagu tallimanngorneq. Ja. Taanna oqaatigipallanniaannarlugu, ippat unnukkut, ippat filmilerunnaarama eqqissisimaarujuuginnaratta ingallutalu eqqissillugu perujoorluta. Ja. Seriani suna nutaaq aallartitaqanngilagut ileqquliutiinnaratsigu maanna arlaat isiginnaagassaalerigit imaluunniit eqiasikujukkutta nalillutigit suna isiginnaassanerlutigit Friends isiginnaaqqilernikuuarput. Aliikkutaavoraasi taava. Ja. Torrallaqqinnaarlugu seqineq qinngeqqaavuttortoq uannut. Maanna 13, nej, 14.58, 13.00 cirka. Taava 13.30 Luna aatsavarput erninnguarli taava aneerujussuuvoq illoqarfimmi. Imaattunaasiit mobiilikka immiussakka ilanngullattaassagakku illoqarfimmiinni, kamera nassarlugu peqqusiileqinikuukkunarnermut taava. Ja. Silaannaqissalaartariaqarpugut isersimaannaqinata. Maanna eqquveqqammersinnerlunga uninngaanninnginnanga pikkorippunga. Kapisoq. Ullut tamaasa imminut iluanut suliaqartinniartavaannarpunga tamaajunngikkaluarlunga kisianni soorlu ippassaq tuusuuivunga taliterillungali. Eqqortallissimagalugit. Taava ullumi eqquviuvoq. Ja, soorlu taamani ingerlaterujoorlunga tamakkeqinanga tamaat imminnut presseqinanga imminut taamaattorujuugaluarama imminut pressertavaannarlunga arlaannik ullut tamaasa angusaqartavaannartariaqarlunga ja. Uannut annertuumik. Taava kisianni paasilernikuuara asuli imminut qasitiinnartarlunga taamaalillunga. Taamaammat ulloq ataasiakkaarlugu perujorpunga. Ilooqaaq. Ullut 39-nnganngippat juullernissaanut. Taamaammat eqqissisimasariaqarpunga. Ja. Ajusoorsuminngaanniit tikitteerama aamma aana uani tikitteerutiga. Nuannersuuvoq. Tada! Naasuli. Tada! Niniuk ikittunik ilisimavallaarunanngilaq una kisianni uanga meeraallunga dinosaurus nuannarisorujuugaa. Mikillunga arkæologi tamakkua video isiginnaartarnikuuakka arlaat fjernsyninik aallartitut taava dinosauruseqarrasaa nuannarisorujuullunga aamma taamaammat. Ajusoorsummik pisiassaapput, linki ataani iliumaarpakka. Una aqerluisanik ileeraavigaluarpoq kisianni uanga highlighterimma børstitaanik ileeraavigivara. Ja. Taava. Ja. Eqqissillugu perujussuuvoq. Family quality time. Angerlarsimanngikkaluarluta. Juullernissaa qilanaarsuaqaraat. Nalunngilara uteqattaarlugu kisianni juulli. Taava. Ja. Kaffisilaariarlunga piareersassaanga taanna aanissaanga. Imannak piareersarlugu isumaqarpoq qorsassaanga. Godmorgen, tallimanngorneq ullumi. Taava maanna panigali ullaakkerseerujoortugut. Ullaakkerseerpoq paniga. Uanga Clementine. Ii, Clementine, mandarin. Clementine. Juulleriartulernerani nuannarisarput panigali tamanna. Ii, anaanapia. Aana kuluunapia. Mamarisagut frugtit saqqummertarmata. Taava maanna panimik qanormaa Bernardik isiginnaarai atii eqqaamanngilara. Taava meeqqanukaateriarlugu træneriatsigu uanga. Ullut tamaasa træneriarniarsarisarpunga. Malinnerusarakku taamanna. Taava kisianni weekendini pausertarpunga. Taava weekendilerpoq. Yes. Ullut maanna 38-innanngorlugit ullornissaa. Tada! Træneriareerama aasiit takiumaarpoq. Uani aasiit naapeqqippugut. Tiilimut aallerama træneriareersinnarlunga taamatut aasiit, ja. Taava meeqqanukaateriarlugu træneriarsinnarlunga. Taava tiilimut aallerpunga. Taava maanna angerlarpunga. Yes. Taava tikitteerama una Look Fantastic, Fantastic Beauty Box novemberimut. Taava takutikkusullugu suimarineraat uani ilanngutiinnarpakka. Instagramikkut takereerpakka suimarineraat, Instagramikkut malikkakkit. Taava nalunngipajaaraluarpara suimarineraat. Siulleq Laura Geller Gilded Honey, YouTubemi ilisimaneqartorujuuvoq highlightera una. Pissagavunga misilinnissaanut qanortarnersoq. Taava Elemisiminngaanniit Papaya Enzyme Peel. Ja. Exfoliator. Taava Renniminngaanniit Day Cream creme. Taava Mellowiminngaanniit Precision Pen Eyeliner, Liquid Liner. Silinnerivaa børstitaa. Taava, taava, nå. Bath bomb. Taava liquid lipstick Contour Cosmeticiminngaanniit. Nude. Yes. Taava maanna. Taava maanna nerinialerpunga, akunnerisitakka trænereersinnarlunga. Frikadellippat igaakkama, erninnguaq igaavik marluk. Banani, clementina, ukullu juleskummit chokolade pingasut. Proteinerli imerli. Nererujuutaa YouTube eqqaatsinngajaasiit taava nalorusuttarnerlunga paasinarsiumaarpoq. Imertorluartarpoq. But this is like a new treatment, it's in salon and got touch. itinerary for everything we're doing. Look at this. We're gonna go sunbathe for a wee bit. I don't think we'll go crazy, but we'll definitely be out for a few drinks. I just think I'm pacing myself. We've got loads to show you. That's what I'm sorry. We've been doing ping pong and ping pong. But there is no better feeling. And the drawers are actually Regardless, wouldn't you? You sure? Cargo, but Charlotte came. Qaamanera akunnakkaluarpoq, kisianni pinnersarnermik ernera. Taava maanna katsernaarannguaq illoqarfiliatsigu luunniit aariarlugu. Taava pisiniatsigu. Lippe una atorpara YSL-iminngaanneersoq. Erninngormat tunissutisiarnikuusara. Kusanarpoq. Yes. Takeqqiliuk. Videre. Uminnga qallukka taneqqammerikka takuniarlugu qanoq inerneqassanersoq. Taama. Qanoq ittuunerpoq maani isikkoqalivikkaluarpat qallukka. Sinniaqqaangassaassaaq. Allaanaulaarmannga. Yes. 20 minut qaangiupput uteqqissinnga. Arfininngorneq eqiasuffik, qeertaasinnarluta paniga qeertaasinnarluni, aqalipaasinarluni taava qeertaasinnarluta taava maanna altanimut aneerujoortut. Taava, ja, weekend. Nerittumaangajalersugut. Ja. Taava ippat erninnguarlu naleriiseeratta. Aana siulleq aatsitseriarluta anaanamut tunniunnikuugamigit ukiut marluk matuma siorna naleriisiat. Taava una arlaat akilaarnikuuarput neriillugu. Kaffisinnitikkusukkaluarlutik kisianni immaqa iluatsippallaarunanngilarput. Taava kisianni una aappaa aamma suli fastingngorsarparput, aamma naluara qanoq itsernersoq. Kisianni pisisinnaagaluarpugut naleriitsinnik kisianni, ja, nerinerneruvoq sanaqatigiilluni soqatigiilluni. Taava aajuku panimmaqqertagai. Taava qalipagaa ikaniippoq, taakku isertugaataagallarput, oqarnianngilara suna atorniarnersut. Ja.